Damang on sorang di tanggal 23 Juli 1955 di huta Panetonga, Simalungun. Marhasohotan damang on di taon 1979 di huta Panetonga, Simalungun, mangalap boru ni raja i, boru Tampubolon, sian huta Tebing Tinggi. Dibasabasahon Tuhanta do tolu dakdanak di nasida, i ma na margoar: Sada, Timbul Roi Manik, mangalap boru ni raja i, boru Lumbantoruan sian huta Siborongborong. Dibasabasahon Tuhanta do sada boru na margoar Marietta boru Manik. Si nomor dua, Romi Andi Manik, ndang marhasohotan dope. Si nomor tolu, Niko Purwanto Manik, ndang marhasohotan dope. Gomos do dipangido hami tulang dohot hulahula nami, asa taboan nasida di basa tangiang, asa tumibu dapot sirongkap ni tondi nasida. Jadi pungu ma sude pomparan ni damang on lima, i ma tolu anak, sada parumaen, sada pahompu. Marujung ngolu ma damang on sadari on di tanggal 29 Agustus taon 2024, pukul 5.30 WIB di Rumah Sakit Hasan Sadikin. Marumur ma damang on 69 taon. Cek, cek. Ya. Cek. Cek. Cek, cek. Baik. Margogo i. Iya. ruas ni HKBP jala lurah. Jadi, hita na sahuria, na sihaholongan. Tugas hita. Jadi, oke. Molo tung so boi ris acara i, masilirik-lirikan ma hita kiri kanan samping belakang. Songon i ma na tupa. Jadi di hamu keluarga besar Manik, naeng roha songon na manungkol-nungkoli hamu. Wah, adong do sipanjota. Ganti ma, ate. Jadi, hot ma hita di hajongjonganta be, terbuka masuk. Hami ro do sian huria HKBP jala lurah, ate. Molo tung pe marende hami, ndang na las ni rohanami. Ganti ni ilunami do i. Songon na mangalualuhon tu Amanta Martua Debata, asa margogo hamu mangadopi sitaonon on, ate. I do intina. Ro hami sian HKBP dipadomu dohot wekta ninna, wek on. Mauliate ma. Parmusik nami, ala naeng masuk hami. Endenta nomor 525 ayat 1. Adia ma. Aman, setuju. Tapusada ma rohanta, martangiang ma hita. Tuhan Debata Jahowa, Amanami na sumurung, parasi roha jala pardenggan basa, Tuhan ni na mangolu dohot Tuhan na mate. Tuhan, tangkas do dibereng Ho na masa di bagasan tingki on, sian dolok habadiaonMi. Di na marnatampak hami, na ro hami sian tonga-tonga ni huriaM. Baru-baru. bangke na hinaholongan ni rohanami. Tuhan, naung jumolo sian hami na sogotan Sitoha Horong i. Tuhan, ndang so tagamon marsak hami. Ai moru ma Tuhan sada ama sian tongatonga ni huriam. Di dalan ni angka ama na di tongatonga ni huriam. Jala martambatamba ma Tuhan. Khususna Uin Horong, ama sian Uin Horong. Martambatamba di jolo tulang. Alani Tuhan, ro do hami sian tonga ni huriam di bagas tingki on. Songon patuduhon holong tu keluarga na tininggalhon ni amanami na umbaru-baru hami on. Songon laho mambahen sada acara khusus. Songon ganti ni andungnami, ganti ni tangiangnami. Alani Tuhan, Ho do pangaduaduan ni angka jolma na marsak roha. Hupasahat hami ma songon dia pe partinaononnami di bagas tingki on, di bagasan lungun hami di parsiraman on. Ho ma na mangalean gogo tu hami, tarlumobi tu keluarga na tininggalhon ni amanami on, dohot tu angka anakhon ni nasida dohot pahompu ni nasida. Tuhan, di na laho mambahen hata na uli, hata poda pe hami annon, dohot hata tangiang pasupasu tu keluarga. Ajar-ajari hami Tuhan, laho pasahathon i. Anggiat buka roha dohot pingkiran ni keluarga laho manangihon pahusorhusoron di bagasan. Tuhan, jala marsogot do taruhononnami bangke ni amanami on tu inganan parsatongkinan i. Alani, Ho ma na mamasumasu acara demi acara yang berlangsung. Mulai annon, mulai sadari on, sahat tu na marsogot, sahat tu na pataruhon tu inganan parsatongkinan i. Ho ma na mian di tongatonganami Tuhan. Asi ma roham. Antong, hupasahat hami ma sude acara tu adopanmu, tu na laho parborhat ni amanami on marsogot. Sian na mulai parsitongaan sahat tu hurajumi hami Tuhan, jolma na hurang, jolma marsala, jolma pardosa do hami. Ho do na badia situtu. Marsomba hami tu Ho mangaduhon sude tu Ho angka hahurangan, hasalaannami, dosanami na hurang lobi, dosanami nantoari sada, nantoari dohot sadari on. Unang be sai dipaingotingot Ho i. Salpuhon ma i sian bagasan roham. Sesahon ma i songon panesanami. Asa tung tama hami hasahatan ni angka pasupasum, silas ni roha na sintongtong huhirim hami sian Ho. Bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Sipangolu jala Sipalua hami, martangiang marsomba hami tu adopanmu. Amen. Kita puji, kita bernyanyi dari Nyanyian Kidung Baru nomor 104. Sonari sahat ma hita tu acara nomor opat, mandok hata apul, hata uli. Na parjolo, hujou hami ma na mewakili sian ruas ni Uek Horong. Loloan na di bagasan habot ni roha. Ina, Hubege teleponmu tu ahu na sogot ni. Dungo do ahu sebelum ni jam 5. Sai dibohingkon ma bohi ni amang on. Aha do ale Tuhan na naeng masa, ninna rohangku. Holompit tanganku saat kedua, inang. Jala di bagian tangiangki hutangiangkon do amang songon i nang sude keluarga ni inang. Hupangido tu Tuhan i, lehon ma hamalumon di amanami, amang SP Manik, ningku. Dung simpul ahu martangiang, hubereng ma Facebook ni parumaenmu, inang. Hubereng ma disi cerita ni Facebook ni parumaenmu, inang. Songon dia ma perjuangan ni amang on. Las disi ma hubege nunga dialap Tuhanta. Taringu do, inang. Tarlumobi hami hita we onom. Sai diupayahon amang on do pasidohot di bagasan sermon. Inang pe olo do sahali sahali ro, alai hinorhon ni parsahiton, i dia inang amang, di jabu lagi kurang sehat. Didungket-dungket i amang on do pasidohot sermon. Merasa kehilangan do hami, inang. Jala tarsongon situtu, huhilala, umsehat dope amang on dibanding angka ruas na saumuran dohot amang on. Memang molo di we onom nunga sesepuh amang on. Jala molo tung pe marsermon angka hata ni Debata, na sai olo do amang on manambai, mambaen angka kesaksian. Tontu suasana songon i ndang be taalami di tingki na jompok on molo marsermon. Selalu do amang on ramah. Horas inang, alai bohi mengkel do na huingot sian amang on. Tung so huboto boha bohi ni amang on muruk. Lagi songon sada tentara amang on, tegas. Alai boi do amang on mengkel sian pandompahonna. Jadi jujur inang, tung mansai kehilangan do hami we onom. Di pangalap ni Tuhanta di amang SP Manik, Ompung Mareta Doli. 2 bulan na salpu tutu di Mareta, Ompung Marieta. Nunga 2 bulan hutangihon hami jotjot amang on di bagasan kaluar masuk rumah sakit. Nunga loja ho ate inang. Nunga malum be sahit ni amang on. Margogo ma ho inang. Ingot ma hata ni Tuhanta i. Gumodang do pasupasu ni Tuhan i tu sada ina na mabalu. Ina na mabalu na songon dia do tahe? Ina na mabalu na sai tongtong pasahathon dirina, marlompit tangan martangiang tu Debata. Amen. Pasahathon sude angka pinomparna. I do na dipasupasu Debata. Jala sonari inang, torop so piga do pinomparmu nunga marpahompu inang. Jala sebaik hutanda inang, rajin do inang marhuria. Peop jala ulahon ma inang hata ni Tuhanta na binegemi ganup tu gareja on da inang da. Alai memang di teleponmu na sogot tegar do ho inang. Gabe hera do tangis parjolo daripada inang. Mungkin molo rohami hancur, marsirang dohot dongan na sai rampak, martukar pikiran mangula nasa ulaon, pagodang-godang ianakhon, pasti godang do kenanganmu inang bersama amang on. Alai molo tangis pe ho inang, tangis ma inang. Alai unang lupa ho inang mangalompit tanganmu, pasahathon holso ni roham, asa taruli ho inang. Marhite tangiang i do ale inang, taruli ho, margogo ho inang, mangalo hisap-hisap ni daging na sai tongtong tarilu-ilu, na sai tongtong marningot angka hinadenggan parsaoranmu dohot amang on isi di tingki ngoluna. Alai lompit ma tanganmu inang di bilut partangianganmu di bagas di bilutmu pasahathon. Ia amang on nunga sonang be. Nunga selesai tugasna di portibi on. Hita nama na mangolu, na ingkon berusaha boi hita mangkamonangkon ngolunta di bagasan Tuhan i. Molo amang on nunga mate di bagasan Tuhanta, ndang pola be jadi tangiangkononta. Alai hita nama na mangolu on, na sai tongtong marsitangiangan. Bereng ma inang pahompum Marieta. Nunga na marbaju inang. Nunga dihilalahon ibana marompum doli. Ketika ro annon ibana tu bagasmu inang, pasti adong na hurang dihilala ibana. Dulu ompung doliku suka ni apa saya, inna rohana i do i. Dibahen i inang, tongtong ma sapa pahompum i di bagasan tangiang, gonggo ma ate inang da. Unang be sai tarilu-ilu inang. Alai molo tung pe tarilu inang, alai di bagasan Tuhanta ma inang. Songon i nang pinompar ni inanami. Apalagi inang boru Hombing, donganku sesama learning do. Alai ala pinda inang on tu Jakarta, ndang diuduti be learning na i, las gabe au ma ditabalhon. I do di tingki i. I do nangkin husungkun, ndang lanjutonmu be inang learning mi ningku. Nunga manghobasi au di huria na adong di Bekasi, ninna. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di Tuhanta nang di amang, bapa Marieta, dohot haha anggim, jotjot hamu martelepon tu ona. Ala di Jakarta manang na di Bekasi hamu, jotjot hamu markomunikasi dohot oma. Pasti mama itu merasa kehilangan. Ba molo boi hamu antong mulak muse tu Padalarang, asa rap marsermon hita, boi togihononmu mama on marsermon. Ai tingki ngolu ni amang, itogihon amang do inang i tu sermon. Ba hamu ma ianakhonna manogihon inang on mandohoti sermon. Molo nitawarhon pe sermon tu bagas ni inang on, ndang hea manjua. Boi ma inang. Apalagi amang on semakin semangat ibana molo hutahon, amang, boi do di bagasmuna sermon? Boi inang. Pintor ninna amang on do. Jadi unang ma alani naung dialap Tuhanta amang on gabe so ijalo hamu sermon ate inang. Pos do rohangku jaloonmuna do sermon, ai inang pe pargareja do inang partangiang. Dibahen i tapangido ma gogo na sian Tuhanta, margogo ma hamu inang. Margogo ma hamu pinompar ni amanami dison naung jumolo on. Sai dipasupasu Tuhan ma sude pinomparmu ate inang. Jala dilehon di hamu gogo, dilehon nang pangapulion na sumurung i. Asa di bagasan dok ni roha di tingki on, tumibu hamu tarhapul. I ma na boi sidohononku sian Uek Onom. Dilanjut ma muse amang, horas. Mauliate ma di Uek Onom. Sonari sahat ma hita tu kategorial ni HKBP Jalalura. Na parjolo hujono hami ma seksi sekolah minggu. Ndang do, HKBP Jalalura. Diuduti ma muse naposo remaja HKBP Jalalura. Horas jala gabe. Ndang do? Ndang do. Lanjut ma muse tu inanami seksi perempuan, laho ihut ma dison do inanana. Asi aturan ma muse. Perempuan dohot inanana. Keluarga yang kami kasihi di dalam Tuhan Yesus yang saat ini sedang dalam keadaan berduka, kami dari seksi Ina HKBP Jalan Lura pada kesempatan ini turut merasakan, ya, duka cita yang dialami oleh keluarga, khususnya Inang yang ditinggalkan oleh Amang saat ini. Kami bisa merasakan kesedihan yang dirasakan oleh Inang secara khusus dan juga oleh pomparannya, anak dan menantu serta cucu. Jadi, yang dapat kami katakan adalah tetap kuatlah ya Inang atas kepergian Amang yang kita kasihi ini, ya. Amang juga, anak-anak juga, ya. Amang ini sudah senang, sudah sembuh sakit penyakitnya. Segala upaya pasti sudah diusahakan oleh keluarga untuk mengobati Amang ini, Amang yang kita cinta ini, tetapi Tuhanlah yang menentukan. Tuhan yang mempunyai dia, ya, Dia berhak kapan saja memanggil ciptaannya. Kita relakan, kita ikhlaskan ya Inang, kepergian Amang, tetap terus berdoa. Tuhan Yesus yang menghibur Inang dan anggota keluarga semuanya, ya. Segala sesuatu indah, ya Inang ya. Jadi tetaplah berserah kepada Tuhan. Tuhanlah teman kita. Ya, suatu saat juga kita akan kembali kepada-Nya. Kita hanya menunggu waktu kita masing-masing. Untuk Inang dengan pomparan, tetap kuat, saling mendukung satu dan yang lainnya, apalagi anak-anak, ya, Amang dengan Inang serta anak kami, cucunya Opung di sini, ya, untuk terus menghibur Opung Boru, ya, sayang, ya. Opung Boru tinggal sendirian, Opung Doli sudah pergi. Kalianlah yang menjadi penghiburan buat dia untuk menguatkan dia supaya semakin panjang umurnya diberikan Tuhan dan dinikmati dengan keadaan sukacita dan sehat. Kami dari seksi perempuan hanya dapat mengatakan Tuhan yang terus memberkati Inang dan keluarga, memberikan damai dan sukacita walaupun Amang sudah pergi mendahului. Pada kesempatan ini, kami juga akan memberikan kekuatan melalui sebuah lagu, sebuah lagu yang akan kami bawakan dari punguan seksi Inang. Inahanna. Inahanna. Mulai. Mulai deh. Songon i sahat ma muse tu seksi ama. HKBP Jalan Lurah Cimahi. Siapa tiga? Punguan na sarimatua jala di bagasan dohot ni roha. Tong do hita pasahathon hamauliateon ni rohanta. Dia tu na ro pe tu hita na dokdok. Manang na tabo. Tong do pasahathon hamauliateon ni rohanta. Alana imana do sude na mangatur ngolunta di portibi on. Memang do sangkap murada i pariban. On naeng ma nian saur matua de. Alai sangkap matua do na saur kan. Jadi di hamu keluarga besar ni pariban nami, pariban ma ibana i Sapur Tambul. Inang Nurdial Tuatan itu tulang bungna. Ate, kondisi Maria taon. Jadi sian hami ama, Tuhan di HKBP Jalan Lurah. Holan hata dukacita do pasahaton nami tu hamu. Na dohot do hami mangkabuhi roha ate. Pariban. Kalau dia pun Maria taon. Jadi kita mana holan ko magoan, hami tong do magoan. Dari cetak bulu kita kan. Di sian hami. Jadi lehon Tuhan ma di paribanku ate ganjang ni umur, hahipason tu joloan on, na di godang dope tanggung jawabmu ate. Guru ni on, pinompar on, anak taon do angka ibe ate. Di sian lae, jadi lehon Tuhan ma tangiangta, di ganjang ni umur do. Buat pinomparna ate, di ho bapak ni Marietta do. Hona ma puang, ganti ni Bapa on ate, amang da. Ala bapa on, molo mate ama inna, olo sian angka. Di na ia tusi do i, olo ia angka. Jadi mangido tu ho puang, di joloan on. Manang ma ho ate, tu angka tinodohonmu, denggan torus ate, unang gabe mambaen arsak tu oma on, denggan ni on ate. Ui mana ganjang umurna. Ya, ate. Harus di kamu jauh, berarti komunikasi terus sama mama ya. Sehat ma. Jadi, ya, pola ganjang be dongan nami, sian hami ama. Baru di dua-dua baru onom, baru dua-dua, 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 dua-dua. Tibu ma laho sian hamu na lalu, sai ro ma tu joloan angka na jagar. Iya, ma tutu. Tombak ni Simalungun ma inna parsobanan ni Simamora. Tibu ma laho sian hamu na lalu, sai ro ma angka silas ni roha. Iya. Jadi ma jolo hata sian hami, ama ni huria Jalan Lurah. Mauliate. Mauliate ma di hamu ama ni huria HKBP Jalan Lurah. Sahat ma muse tu seksi lansia. Halo. Tes. Adong, mauliate hita tu Amanta Debata Paminggan Basa i. Di siala dipasahat hita di tingki on, hita sipardaging on, tarlumobi partondion. Na parjolo, supasu nami sian hami lansia, turut berduka cita, nah. Begitu juga untuk semua keluarga besar pinompar ni Ompu Marietta Doli. Ima tujuan pastor nami. Molo sian hami, hulahula si pastor nami, khususna tu ho anaha, Bapak Marietta, ya. Jadi seperti yang dibilang tadi Pak Ketua, yang kematian ayah itu kamu aja sendiri, bahwa kamu masih ada yang kamu urus, adikmu itu yang kamu pengganti bapak. Walaupun memang ada mama di sini. Jadi tanggung jawab kita semua yang selama ini kita bertukar pikiran, bapak yang sudah pulang, bapak juga sudah dipanggil Tuhan, kita tidak bisa membantah itu. Jadi tu inang ma muse, asa di on, hita oban na marua i, pinagire nami. Alai songon i ma hurang, tangki do na boi torangta. Alana lomo ni roha ni Tuhanta do na saut saluhutna, na boi tong bantahonta saluhutna. Ungkol do ibana, jadi barisan hita tu Marietta Doli on. Jadi ingkon tangihon nami, margogo ma inang, sude keluarga tu joloan ni ari on. Inang Borhat, ama na taho lagi. Jadi anggo halungunon i, tongtong halungun hita saluhutna, apalagi na terpisah tu dongan saripe. Jadi tangihon nami, margogo ma saluhutna, anggiat tu angka tingki na ro, tumibu tarapul maromot di angka ulaonta siganup ari. I ma songon hata sian hami lansia di bagas tingki on. Mauliate ma di saluhutna. Mauliate tulang, tulang nami. Andorang so sahat tu, berapa ya? Andorang so sahat tu parhalado, aek beha do rekan-rekan sebangku di gereja dengan amang i. Ate. Baru be, sebelum sahat tu parhalado, rekan sebangku, setempat duduk, bisa aja kan? Oke. Sahat ma tu hita parhalado. Hita sahat ma tu inang Pilpro. Punguan na di bagasan habot ni roha. Khusus ma inang, Ompu Marietta boru, tu bapa mama Marietta ya. Atas nama sude ruas ni huria HKBP Jalan Lurah inang na be. Nian nunga dipandok angka amang dohot inang nangkin. Alai sian hami parhalado mandok sude ruas sian na metmet sahat ro di na magodang bahkan lansia mandok na dohot do marhabot ni roha di parborhat ni amang Manik, Doli Marietta di bagasan tingki on ate inang. Nunga moru sada bilangbilang ni ruas ni hurianta, moru sada bilangbilang ni ama sian tongatonga ni huria HKBP Jalan Lurah di tingki on. Siala naung borhat amang on mulak mandapothon Debata sitompa ibana. I do naeng dohonon nami inang ate. Satongkin do tutu inang amang on di bagasan parsahiton ate. Alai huhilala hami do songon dia do jadi inang na 2 bulan on ate. Terakhir hita arisan di bagasmuna ala sebagai tulang ni inang hami aritonang ate. Didok amang on, hudok songon na hurang sehat do amangboru. Adong nantulang, sehat do ahu ninna. Sehat do ahu, mangan dua tolu hali sadari. Ringgas do ahu olahraga. Ba taratur do ahu modom. Ninna amang on do di tongatonga ni punguan. Adong amang, songon na hurang sehat do, songon na pucak, songon na tompu marniang amang. Alai didok amang on di hita tingki i, laos tangiangkon nantulang ma annon. Marsogot tu dokter nama hami pariksa. Asa diboto do tutu adong do sahithu manang na ndang. Jadi holan borhat hamu, sian i torus ma dalam perawatan amang on ate. Bolak-balik, bahkan nantoari sempat user-user di grupta bahwa amang ini biar kita bawa dalam doa. Mauliate ma di Tuhan, sanga do dijalo amang on ulaon na badia na sahat di pamindanta ate. Diingot amang on do Tuhan na sitompa ibana. Diingot pasahathon ngoluna. Diingot mangido marulaon na badia marhite naposona panditanta ate. Jadi inang, i ma sidohonon nami ate, margogo ma ho ate. Hansit do na mabalu, hansit ate. Hansit ate. Alana tuhuk ma tu ho sude tanggung jawab ni amang on. Anggo amang on nga sonang be ate, nga borhat ibana manadingkon portibi on, manadingkon ulaonna, manadingkon tanggung jawabna ate. Sonari diampehon ma tu ho inang, songon dia pardalanan ni keluarga on tu inang ate. Molo adong pe angka sangkap ni ianakhon ate. Aut ma nian jolo saut na roham ate. Nunga martahi naeng mangoli si nomor 2. Alai pos ma roham inang. Une do di tingkina ate. Pargogoan ni Tuhan do ho ate. Molo songon ende ni parompuan i do dohonon nami nangkin. Molo songon pangunjunan i, mangkilala roham bahwa ndang margogo, alai Tuhanta mandok pos roham, pos roham ate. Molo sijop mandok Debata mangalehon, Debata na mambuat, pinuji ma Jahowa ate. Debata do mangalean amang on tu inang ate. Jala marpadan na so tupa, sirang ia so sinirang ni hamatean. Tulus ma inang di bagasan sadari on ate. Disirang hamatean sian tonga-tonga ni portibi on, borhat amang on manadingkon inang, manadingkon ianakhon nang pahompu ate. I ma pangidoan nami, margogo ma ho inang. Tetap ingot ro margareja. Alana amang on, songon nidok ni amangboru Siahaan, ala sada tentara ibana tetap do on di tingki on time do amang on. Bahkan margareja, bahkan tu tonga-tonga ni angka punguan, sai huingot amang on tetap do ingot di tingki jala parjolo hadir ate. Jadi so tung gabe dihalupahon inang i ate. Ingot ma angka na denggan na nilehon ni amang on, lumobi marhuria nang di tonga-tonga ni angka punguan ate. Pos roham inang. Ndang pasombuon ni Tuhanta ho ate. Adong do Tuhanta pangalualuanta mangalehon gogo di hita, di inang tarlumobi ate. Songon i ma nang tu angka ianakhon ni amang on ate. Secara khusus dison Bapak Mama Marietta. Marietta juga ya sebagai cucu kesayangan ompung di sini. Margogo ma hamu inang ate. Inang boru Siahaan nangkin, yakin do hami inang. Rap hita ya, Ama Kobasi, walaupun sebentar sebagai calon sintua di HKBP Jalan Lurah Cimahi, pos do roha nami tetap inang melayani nang di tonga-tonga ni keluarga. Ingot simatuamu inang ate. Ndang adong be dongan na masisungkunan ate. Didok inang boru Siahaan nangkin rajinlah menyapa. Songon i do nang inang. Atik pe hasibuk nasida inang, parjolo inang menyapa, nggak salah. Au sai hudok do, saya tidak mau menyapa orang lain, bangun pagi saya berdoa, saya selalu menyapa anak-anak saya duluan. Ndang olo tor mambuka WA ni na asing sebelum anak-anakku kusapa. Atik boha sibuk nasida, apalagi Jakarta Bekasi ya. Molo karejo jam 5 nga laho, hape iba baru pungu dope. Nggak ada salahnya kita sebagai orang tua inang mengucapkan selamat pagi, selamat beraktivitas, Tuhan menyertai ate. Ndang pe hasibuk nasida. Jadi kita sebagai mama tetap kuat ate inang, asa boi sehat laho paihut-ihut pinompar tu joloan ni ari on ate. Jadi juga anak-anak semua diberkati Tuhan ya, amangnya, inangnya, juga pahompu Marietta di sini. Cuma dohonon nami inang, ingot ma hata ni Tuhanta i ate, bahwa Ibana mangalean, Ibana mambuat, pinuji ma goar ni Tuhanta. Ndang pasombuon ni Debata hita so marama, ndang pasombuon ni Debata hita di bagasan hagaleon, alai adong do Ibana margogoihon, adong do Ibana mangapuli, adong do Ibana palas rohanta, molo tapasahat ngolunta tu Ibana. Nunga borhat be amang on, sonang ma ibana di lambung ni Tuhanta, sonang ma hita ditinggalhon ate, mangalualu tu Tuhan sitompa hita. I ma na boi dohonon nami sian parhalado, sekali lagi turut berduka cita, Tuhan memberkati. Amin. Selamat. Mauliate. Tapasingkop ma pangapulionta marhite jamita na naeng sisurahon ni panditanta. Parmusik nami, kita sambut firman Tuhan melalui Kidung Jemaat 402 ayat 1. jala pinasangap ma Ho ale Tuhan boru di bagasan botari on. Boi do hami rap marpungu dohot ruas ni huriam nang parhaladom, suang songon i nang angka dongannami na ro nasida sian tongatonga ni bagasna pe. I ma ale ma tutu di siala naung jumolo dialap Ho sian tongatonganami, i ma amang Manik boru Tampubolon manang Ompu Marietta sian tongatonga ni keluarga ni nasida. Ro hami ale Tuhan patupahon acara tu tongatonga ni keluarga on. Alani ale Tuhan, pasingkop ma hatam na badia i tu tongatonga ni nasida. Asa boi ale Tuhan tarjalo roha ni nasida angka na masa di tongatonga ni ganup hami. Mangasahon goarmu Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Di hita na marpungu di bagasan tingki on, suang songon i nang keluarga ni amang Manik dohot inang boru Tampubolon, Ompu Marietta, ia na gabe jamita sipahusorhusoronta di bagasan tingki on, i ma na tarsurat di Psalmen 116 ayat 15. Didokkon songon on: Arga do di roha ni Jahowa hamamate ni angka na niasianna i. Sahali nai hujaha, arga do di roha ni Jahowa hamamate ni angka na niasianna i. Berharga di mata Tuhan kematian semua orang yang dikasihi-Nya. I ma sahatna. Di hita na marpungu di bagasan tingki on, lumobi di hamuna keluarga ni amang Manik, inang boru Tampubolon manang Ompu Marietta. Di bagasan tingki on tutu tariluilu do hita. Hinorhon ni naung borhat ama na tahaholongi di bagasan na sogot. Jala memang molo mulai nantoari ditelepon inang on do Sintua Uek Ono asa marulaon na badia amang Manik, jala dipaboa Sintua Uek Ono, pintor hulojong hami do tu Rumah Sakit Hasan Sadikin. Aha do na naeng dohononta disi? Na naeng dohononta disi i ma bahwa amang Manik nang pe sasintongna nunga di bagasan perawatan ibana. Alai diingot ibana dope rap dohot inang boru Tampubolon laho masisesaan dosa. Rap dohot ianakhon ni nasida masisesaan dosa. Jala tutu boi do dipangan amang Manik roti dohot anggur, na husaksihon hami dohot amang sekretaris huria. Aha ma na naeng dohononta disi? Dipangido tondi ni amang Manik on do di bagasan ulaon na badia i, asa tung tulus pardalananna laho manopot Tuhanta tu banua ginjang, dung jolo disesa Debata nasa dosana. Alani i dao ro ma hata ni Tuhanta marhite Psalmen 116 ayat 15 on. Arga do di roha ni Jahowa hamamate ni angka na niasianna i. Aha do lapatanna hata arga? Hata arga na marlapatan do i memiliki nilai, tidak sia-sia. Nang pe memang nunga borhat Amang Manik sian tongatonganta di bagasan tingki on, alai adong do nilaina, adong do argana di adopan ni Debata. Ndang sia-sia ibana borhat sian tongatonga ni portibi on manopot Tuhanta na nisomba ni haporseaonna i. Alai adong do nilai ni ibana, adong do makna ni ibana dung manadingkon portibi on. Jala na mangihut muse, aha do maksudna hamamate ni angka na niasianna i? Hata na niasianna, maksudna di bagasan tingki on i ma kematian orang-orang atau na niasian ni Debata Jahowa semasa ngoluna, godang angka na uli na denggan na dipatupa ni Amang Manik tu tongatonga ni ngoluna, baik tu tongatonga ni huria dohot di tongatonga ni keluarga, suang songon i nang tu tongatonga ni angka ulaonna. Jadi di hita na marpungu di bagasan tingki on, tontu borat do pangkilalaanmuna ate inang, Nyonya Manik boru Tampubolon, ndang tarjalo rohamuna dope na masa na tu hamuna di bagasan tingki on. Inang, nunga tung mansai godang dipatupa ho angka na uli na denggan. Dilehon ho do tingkim laho mangarawat amang on. Dilehon ho do nang tingkim mamereng amang on ganup tingki tu rumah sakit, bahkan sebelum marulaon na badia nunga hea operasi amang on. Holong do roham inang. Dipatuduhon ho do sasintongna songon dia ma holong ni roham maradophon amang Ompu Marietta di bagasan tingki on. Alai dung nantoari marulaon na badia ibana, dipatuduhon ulaon na badia i do bahwa di tongatonga ni keluarga i adong masisesaan dosa, saling mengampuni, asa tung tulus pardalanan ni amang Ompu Marietta Manik on. Jadi di bagasan ni i tarapul ma ho inang, margogo ma ho inang. Ala memang hata ni Tuhanta pe na tarsurat di Pilippi 4 ayat 13 i do, saluhutna do tarpatupa ahu marhitehite Ibana na margogoihon ahu. Nunga godang nangkiningan angka hata na uli na denggan naung ditariashon ni angka ruas di HKBP Cimahi jala lurah. Mulai sian 26 songon dia ma pamujionna, pamujion ni nasida maradophon amang Manik. Ndang hea manjua manjalo sermon week amang Manik tu bagas ni nasida. Jala tarbukti do i. Molo pas misalna hami melayani di bagasmuna, tung mansai las do idaon bohina, las do rohana, mengkel ibana patuduhon penyambutan ni amang on tu angka naposo ni Tuhanta na naeng marhobas tu bagas ni nasida. Jadi di bagasan ni i lanjutkanlah inang. Lanjutkan apa yang telah diperbuat amang Manik semasa hidupnya. Turunkan itu kepada pomparanmuna, inna. Ingkon lanjuthononmuna do angka ulaon na denggan panjouon di tongatonga ni parhuriaon i. Margogo ma ho inang, ala taboto tu ari marsogot boanonna nama amang on tu inganan parsatongkinan i. Jala dipargogoi Tuhan i ma hamuna inang. Molo tung mabalu pe ho inang di bagasan tingki on, pos roham, ndang gabe sahalakmu dibaen Debata. Nang pe mardongan ho di tongatonga ni portibi on, marhite na marsaripe ho inang dohot amang Manik, jala nunga dialap Tuhanta ibana tu tongatongana na badia i. Alai marsirang di tongatonga ni portibi do hamuna. Adong do Debata na mandongani inang. Adong do Debata na mangompa inang. Adong do Debata na mangabing inang. Adong do Debata na mandongani ho laho manguduti ngolungolum tu joloan ni ari on. Jadi songon i do nang ianakhon, tentu dalam hal ini kami mau mengatakan bahwa mama ini sudah tua. Tentu dia butuh perhatian dari pinomparnya. Perhatikanlah amang inang, mama ini, bahwa mama ini butuh sentuhan kasih dari kalian, butuh komunikasi dari kalian. Ndang tardok na memang na masa on, tetapi kita boleh memahami, kita boleh mengerti apa yang menjadi keadaan mama, apa yang menjadi keadaan kalian saat ini. Tuhan pasti menguatkan kalian. Tuhan pasti memberikan apa yang kalian minta. Tuhan pasti memberkati kalian asal kalian tetap berserah hanya kepada Tuhan. Bapak yang kita kasihi ini sudah tenang dia bersama Bapa di surga. Jadi sidohononna disi, asa pabulus hamu ma rohamuna tu ari marsogot laho paborhathon amang na taholongi on. Debata ma na mandongani hamu, Debata ma na mampargogoihon hamu inang, Debata ma na tongtong manjagai hamu. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan, dipasahat rohanami tu Ho. Nunga be tangkas hubege hami hatam na badia i. Molo tung borhat pe angka na huhaholongi hami sian tongatonga ni portibi on, ternyata arga do i di adopanmu na badia i. Ternyata memiliki nilai do i di adopanmu. Jala ndada holan tingki mangolu hami ale Tuhan memiliki nilai. Di bagasan ngolunami do pataridahon hami apakah kami ini berharga di matamu atau tidak. Disialani i do ale Tuhan dipatuduhon amang Manik on do naung niasianmi semasa ngoluna. Godang do na menyaksikan sian tongatonga ni ruas ni huria bahwa amang ini adalah orang yang baik, bahwa amang ini betul-betul dia sangat mendekatkan diri kepada Tuhan melalui gereja, bahwa amang ini sangat welcome terhadap sermon WIB, terlebih di tongatonga ni WIB on, bahwa amang ini pun Tuhan ringgas do nang tu angka ulaon paradaton, baik di tongatonga ni Manik, songon i nang di tongatonga ni Tampubolon dohot keluarga-keluarga ni nasida na asing. Alani ale Tuhan, godang nilai na huingot hami sian tongatonga ni amang Manik on. Boi ma tutu lanjuthonon ni inanami tu joloan ni ari on. Boi ma tutu lanjuthonon ni keluarga manang pomparan ni nasida tu joloan ni ari on. Alani i ale Tuhan, pargogoi ma inang boru Tampubolon, Ompu Marietta boru di bagasan tingki on ale Tuhan, tung mansai bonja do panghilalaanna. Ndang tardokna ale Tuhan, ponjot panghilalaanna. Alai ale Tuhan, apuli ma inang Ompu Marietta boru on rap dohot keluargana, asa boi dipahusorhusor rohana angka na masa di bagasan tingki on, jala boi tarapul rohana laho mandohoti angka ulaon-ulaon na dipatupa ni huria, dipatupa keluarga dohot angka hal na asing. Alani i ale Tuhan, pasupasu ma ulaonnami tu ari marsogot pe, sai Ho ma na jongjong na mian di tongatonga ni nasida, asa boi margogo, boi ale Tuhan dipatulus sangkap ni nasida laho paborhathon amang on tu inganan parsatongkinan i. Antong ale Tuhan, pinuji jala pinasangap ma goarMu na badia i, di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Mauliate. Parmusik nami, sahat ma hita tu acara parpudi. Nomor 7, marende hita sian 59. Tatutup ma acaranta di bagasan tingki on, rap mandok ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai diparbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong na sian Debata Amanta dohot parsaoran na sian Tondi Porbadia ma na mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Pinasahat ma muse tu keluarga. Sekali lagi, mauliate sahali dipasahat rohanta tu, mauliate di Tuhanta pardenggan basa i, ala asi dohot holongna boi hita pajumpa di apala tingki on, i ma manjalo mantong di parjolo ni Tuhanta sian tongatonganami, sian tongatonganta, sian tongatonga ni hurianta, sude angka keluarga, i ma Ompu Marietta Doli, S.P. Manik. Sudena i molo di haporseaonta, ala asi dohot holong ni roha ni Tuhanta do di ibana i, dijou ibana tu lambungna, asa malum sude angka tinaonna. Mauliate di Tuhan i. Selanjutna, mandok mauliate do hami mewakili sekeluarga besar Manik, Ompu Marietta, songon i angka na tininggalhonna pinomparna dison, tu hamu sude huria HKBP Jalan Lurah. Songon i nang parjolo sahali tu WK 6, dohot tu seksi-seksi ina, anak, ama, tarlobi ma antong tu amang pandita dohot inang. Nga dipasahat hamu angka na mangkilala do tong hamu di sitaononmu, ima mangkilala hamu di sitaononnami ganup. Sai anggiat ma i dipasahat Tuhan i tu hami. Tarlobi angka apul-apul dohot togar-togar naung pinasahatmu. Jadi molo songon pe singkatna hudok amang, mauliate ma hamu sude, tarlobi amang pandita dohot inang, sude angka ruasna. Sai sahat ma i tu hami, tarlobi tu Ompu Marietta boru dison, tu angka pinomparna. Boti ma, mauliate di Tuhanta. Syalom. Tuhan.